Ассаламу Ӏалайкум. Шу марша догӀийла. Вай нохчийн маттахь компьютер Ӏамо лерина йолу канал тӀа. ХӀокху видеоурок тӀехь вай дуьйцур ду диск тӀехь, Windows 7 операционный система чохь шен йолуш йолу шен стандартный функцицани диск тӀе запись муха йо гойтур ду вай. Цхьа кхечу кхин йолу программаш йоцуш. Диск тӀе запись еш хилча, запись еш йолу дисковод хила езаш ю компьютер тӀехь. ТӀаккха пустой диск хила дезаш ду, болванка. Болванка олу цунах. CD-R хилийла иза, я DVD-R, вай DVD-R хилийла иза. CD-R тӀе шуна дагадоуьйту ас, 700 мегабайт файлаш хоьу цу тӀе. DVD тӀе йиъ хоьу цу тӀе, жимма сов йолуш. ТӀаккха хӀинца тӀаьхьа юкъадевлла, кхин шозза дукха хоьуш дерш ду. DVD дискаш, двухслойный олу церах. ТӀаккха диск тӀе вай запись йочу хенахь, и диск вай чудиллинчул тӀаьхьа сацо йиш йолуш яц вай иза, я компьютер дӀаяйа йиш яц вай. Вай запись еш йолу процесс дӀайоьдуш йолуш, компьютер дӀаяйахь я свет дӀаялахь, и диск духуш ду, кхин пайденна дац иза. Пользователь чохь хӀара файл хьалоцу. ХӀара видео ялахь, документ далахь, сурт далахь, хӀуъа ялахь, выбрать дина, записать на оптический диск тӀе тӀетаӀийча, цхьайолу дисководашна сразу диск тӀе дехьа йолу иза, цхьайолчунна диск чудилла олий хотту. Дисковод хьайоуьйту цо. Диск вай чудиллина, дисковод дӀаолу вай. ХӀокхахь дискан цӀе язъян йиш ю вай цига. ХӀокхахь вайн луъург английский яздина, муха елахь, цуьнан цӀе язйор ю вай. Диска цхьа проигрыватель чохь, DVD я CD дискаш локхуш роман чохь лелор йолуш видеозапись вай цу тӀе еш елахь, хӀокхахь шолгӀачу, с проигрывателем CD, DVD аьлла хӀоттор ю вай. Как флеш-накопитель а вай хӀоттийна запись яхь, любой компьютер тӀехь, любой хӀуман тӀехь дӀайоьллуш хир ю. Далее тӀетаӀайо вай. Форматировать деш, и диск нисдеш ду цо шена. На дорожкаш разбить деш. Форматировать дина, диск дӀадиллина цо. ХӀокху диск чохь ду вай. Файл чохь яц. Закрыть дина вай дӀадиллина диск юханехьа. ТӀетаӀайо вай иза. И файл сехьа яла вай. Вай завершить сеанс тӀетаӀаяллалц, и цуьнан память, и 700 мегабайт, цхьа хӀума ду шуна, 700 мегабайт шайга вай хьалаюзахь, и дика хир, диск дика хир дац шуна, цхьа йолу хӀумнаш дӀадоьллуш, ца доьллуш, проблема хир ю, ну, 650 мегабайт или 680 максимум. Иштта запись мегар ду цу тӀе. ТӀаккха иштта кхин йолу файлаш хьалоцуш, записать на оптический диск тӀе таӀош, или копировать, вставить бохуш, хӀокху диск тӀе сехьа кхийса йиш ю вай иза. ХӀора диска 700, хӀара цо хьалаьцна память, шайга цо дӀалаьцна свойство чохь гур ю вайна иза. ТӀаккха видеозапись кхосса йиш ю вай цу тӀе. Файл йоккха мел хилийта, дехьа йолуш ду къайра. Ца оьшург тӀера дӀаяккха йиш ю вай цунна. Вай завершить сеанс тӀетаӀаяллалца и болх бан йиш ю вай цу тӀехь, оьшург тӀеяккха, ца оьшург дӀаяккха йиш йолуш. Запись, файл тӀе копировать йина ялай, хӀинца завершить сеанс тӀе таӀайо вай. ХӀинца полный диска подготовить деш ду цо, кхечу компьютер тӀехь дӀадоьллур долуш. Извлечь тӀе таӀайо вай, шен болх бина яллехь, тӀаккха дисковод хьайоьллур ю цо. Нагахь санна шен процесс чекхъяллехь нормально. ХӀокхахь диск готов к использованию аьлла яздина цо. Диск юханехь чу даийтина. Хьовса вай цо даийтина. Открыть тӀе яьккхина хьадоьллур ду вай. Вай файл шокх тӀехь ю. Иштта диск тӀе запись иштта еш ю шуна. ТӀаккха шайн хаттар долчо комментарий юкъахь хаттар де. Жоп лур ду, Дала мукъалахь. Лайк таӀае. ТӀаккха иштта оьшучунна, компьютер Ӏамо луучунна видеоканал ссылка дӀасаяхьийта. Шу Дала аьтто бойла.